80 juubel ju. Muidugi on nii nagu nad, ma ei tea, mingi 60 oli. Sada. Sada. Palju tervist ja kõike. Mille tervist tuleb? Elu rõõmu ja kõike. Juhu, seda talle jätku. Uskumatu. Samad on siin. Kallis ema, vanaema, vanavanaema, tänne. Las olla su elus vaid rõõmsad värvid. Et säraksid su silmad kui heledad pärlid. Et su helisev naer ikka kaugele kajaks. Et sind vajaksid need, keda sinagi vajad. Aga õnne ja tervist. Kõik sinu kallis. No see tuleb, see ja. Tuleb, tervist tuleb. Kas ta pääseb? Jah, tuleb. Kas ta pääseb, jah. Nii kallis, no te õnnitleme siin juubelil. Ja luuletus on selline. Unusta aastad ja meeles pea ikka, et naine on sisimas võratu plika. See on ju nii ilus. Sees. Ma ei tea, oota, sina sündisid aprillis ja siis ja augustis oli see külimaaria päev, siis oli seda see, et siis oli no hobusega sai minna. Ja siis oli seda see, et
aga hobusega ma ei hobune oli, aga hobusega ei läinud, aga jalgratastega siis. Siis oli seda, et Aivar oli selle lapse vankriga selle jalgrata taga ja siis oli ja. Ja siis aprillis oli sina sündis aprillis ja augustis oli juba ja kas see oli samal aastal või järgmisel aastal muidugi ma ei mäleta seda, aga ei oli ja. Ja. Väga lahe, mul näiteks arvud, see väga meeldib. No, see vanker oli ikka päris või see oli see sama kohver, mille ratta talle? Ei olnud, see ei olnud ratastega kohver, see oli suge luige taoline. Kui seda pigistasid, siis läbi võrgu tuli suksed hästi palju mulle. Siis ma rääksin neile, et teate, et kana sees on samamoodi, et kui kana hakkab mune, noh, tänu sinule, et me siin neid kanu puhastasime sadade viisi. Tean mina, mis sugune kana sees poolt välja läheb. Oli selle sõltus juba sada kanu. Siis on meil, eluaeg on meil õunakook, mida me kõik ütleme vana maino õunakook. See on see sama hapukoorega alati, kõik see sama kook, vana maino õunakook. Siis see tarkus, mis mina kogu aeg igal pool käin ja kogu aeg raksun kõikidele. Tomateid ei panda külm kappi, tomatid pandakse kappi järel pimedasse järel küpsemisele. Jälle Aino, kes saadis tarkus. Ja seda aru niimoodi nagu kõik asjad, eluks vajalikud asjad, nii et aitäh sulle. Aga sa oled linna tüdruk. No mina olen linna tüdruk ja Aino on mingi. Ta on palju puitu teinud ja värki ja mis asjad kõik upuvad ja mis puud, mida teevad ja mis mädanevad. Aga ta ütles, et Pärn ei upu kunagi. Pärn on alati vee peal, Pärn. Aga sinu tead, et siit ka ei upu. See on sinu varjain. Ma kuhtusin sealt niimoodi kuidagi alla, et ma jäin trakse pidi rippuma sinna. Ma olen seda alles, vana ma kui kõua vaatasin taste hõpuks. Ilma sinusta ei saa nähdä, ilma sinusta on teimaa.
Poiss on 120-60. Väga hästi, jah. Yeah.